Asamatai lai thanglibo Dashamighat sabsutra khlaijagya angmabai Dashamighat amsani lukurok khadulaijak. Osa sengsana sekang hohom dodomni bisingti tongthok laimani tei sabsutrani mangpli phia osa lai thangka hojagribo lai thangka jora kolokno lai tongmani yagulobo Dashamighat sabsutra khlaijakmani mangpli nukjakliya motai kochok rui hojakmani orai porai ingjak Agartala Puro Nigamni bwkhaktibo sitra mangplino jai khlainani lori mung rjakliya Dashamighat amsaini kha khamjak lukurok mayor ni bwkhak nahalaijak. Agartala ni Pranani Kokthom Bureau Report Khumpui.